pareciera que nuestra propia límite, nuestra propia perspectiva para hablar de la realidad, pero también de la fe, está muy atravesado por nuestro recorrido vital. ¿Te parece importante meditar, reflexionar sobre nuestra ubicación en el mundo para decir, esto es lo que tengo para decir sobre Dios o de esta manera doy testimonio de la fe? Sí, yo creo que Justo González lo dice muy bien, que el gran descubrimiento de la teología contemporánea, principalmente del siglo XX, es la contextualidad. Eh, eh, Justo González es cubano-americano aquí en la diáspora o en el exilio cubano de los Estados Unidos. Otro pensador evangélico, misionólogo y evangelista, Orlando Costas, lo va a decir de una manera aún todavía más, yo diría más exacta, más impactante. Él dice, yo no existo fuera de mi contexto. Y con eso está haciendo una gran crítica. Nadie existe fuera de ese contexto. O sea, yo no me relaciono con Dios fuera de ese contexto. Y Dios no se relaciona conmigo fuera de ese contexto, porque ese contexto es el contexto de la encarnación de Dios. En el tiempo, en el espacio, en las relaciones, en la vida. O sea, y claramente Orlando Costa está trabajando con el concepto de Ortega y Gasset de verdad, de esencia y circunstancia. Todo eso, vea, todo lo que tenemos que aprender nosotros para tan siquiera hablar teológicamente. O sea, la teología no es lo que podríamos llamar una disciplina de una voz, ni una disciplina de un rumbo. En un tiempo se le llamó a la teología la reina de las ciencias, porque tenía que estar involucrada en todo. Fue en la época moderna, con un poco de ayuda de algunos filósofos alemanes, que de repente la teología pasa a ser un compartimiento de la educación, en donde ahora se profesionaliza y entonces hasta cierto punto se bifurca y se fragmenta, y es un fragmento del conocimiento, y entra en una situación ahora de dónde está la casa de la teología, ¿no? ¿Dónde está la casa? Y yo creo que eso es algo en lo que estamos lidiando el día de hoy en algunos centros. ¿Cuál es la casa de la teología? Anteriormente la casa era la iglesia. La iglesia teologaba. No podía hacer lo que hacía sin teologar. Por lo tanto, la teología era una extensión de la iglesia. Pero, como repito, por asuntos de configuración, la teología pasa a ser de repente una disciplina que hay que irla a estudiar. Hay que ir a un lugar para ir a estudiar este discurso, para regresar a los espacios, ya sea ministeriales, eclesiales o de servicio cristiano, ya formado. Y esto es algo un poco extraño. Por casi un siglo, un milenio y medio, no habían universidades y seminarios. Quiere decir que se estaba igual haciendo teología. Tenemos grandes tratados, tanto en el occidente como fuera del occidente. Entonces yo creo que todas esas herencias han ido herencias de pensamiento, y de teología, han ido siendo archivadas de maneras particulares y accesadas desde la modernidad, particularmente del siglo XIX. Estamos criticando ese eurocentrismo del siglo XIX, de la Ilustración, y archivadas desde ese momento, como algo que se hace para formar bien a líderes, a pastores, a personas. Creo que ese ejercicio, por un lado, es importante. Es importante el retiro, o sea, retirarse para pensar, para analizar, pero no uno se retira epistémicamente hasta cierto punto, pero nunca ontológicamente. O sea, estamos conectados. Hay una conexión con la vida. O sea, en ese sentido, a lo que estoy tratando de llegar es que la importancia del espacio es que sin el poder reconocer el dónde,
no podemos saber el qué, el cuándo, el cómo, el por qué, el para qué de lo que nosotros estamos haciendo. Cuando perdemos el dónde, la casa, el espacio, entramos en una crisis vocacional. Y esa crisis vocacional va a llevarnos a una crisis epistémica, porque vamos a conocer lo que no debemos de conocer y promoverlo. En una crisis, podríamos llamar cultural, porque vamos a hacer lo que realmente no somos y nunca podremos llegar a ser. Vamos a entrar en una crisis política, porque vamos a querer organizar espacios para personas que no necesariamente quieren vivir en esos espacios o pueden vivir en esos espacios, y obviamente vamos a permitir una crisis ecológica, donde van a haber una serie de abusos a nuestra madre tierra, a nuestra, a la colaboradora de Dios. Sin la tierra no existe humanidad. O sea, es Dios y la tierra que juntos dan la posibilidad de la vida. Y sin esa vida, y sin ese lugar, y sin esa tierra, y sin este cuerpo, nosotros no podemos hacer nada. Entonces, en ese sentido, mis respetos para Moltmann y otros más que han hablado de la vida como el tejido desde donde nosotros debemos de comenzar la teología. Estoy muy de acuerdo. Me parece que todavía falta ponerle ese dónde, y con esta clara con este punto de partida clara, es que nosotros reconocemos que si Dios es el Dios de todos nosotros, es el Dios del mundo, y si Dios realmente está en todo lugar, como se ha dicho en la teología clásica, Dios es omnipresente. Entonces quiere decir que Dios siempre ha estado en nuestros espacios, ha estado con nosotros, aún de formas que nosotros no hemos podido reconocer. Y no hemos podido reconocer porque nuestros lenguajes teológicos hasta cierto han sido siempre un poco trasplantados, reducidos, con una graduación un poco diferente, y eso está bien para donde surge. Pero una cosa es donde surge y otra cosa es donde llega. O sea, si Dios siempre ha estado presente, entonces nuestro deber es siempre poder desarrollar los medios para reconocer esa presencia de Dios, para poder unirnos a la obra de Dios en ese lugar con esta gente y poderle dar espacio a las otras experiencias de otras partes del mundo que tienen tradiciones, ¿verdad?, que registran eso. De ahí viene la palabra transoccidentalidad, porque América es un proyecto, es una invención, o sea, fue inventada en base a diferentes espacios políticos, coloniales, neocoloniales, igual que África, igual que Europa. O sea, podríamos hablar de España. ¿Qué es España? Sino también un proceso de nacionalización de dialectos, o sea, la castellanización que va en todo lo que es España y va también al Nuevo Mundo. Entonces, todos estos procesos de construcción social, histórico, tienen que ser reconocidos. Yo no creo que Dios está lejos o sea, está fuera de esos procesos. No, algunos los desaprueba, otros los aprueba, pero Dios está activo. La pregunta es dónde estamos nosotros, dónde está nuestra mente. Y en ese sentido es porque yo creo que cuando yo hablo de transoccidentalidad, estoy hablando de un posicionamiento consciente, crítico, en donde nosotros desarrollamos la capacidad de ubicarnos y donde nosotros podemos reconocer. O sea, para mí es más importante la doctrina del reconocimiento de Dios que la doctrina del conocimiento de Dios como nosotros lo hemos trabajado tradicionalmente. O sea, Dios está y ha estado y seguirá estando en nuestro medio. En vez de nosotros creer que estamos trayendo a Dios a un lugar, es mejor cómo desarrollar las maneras de cómo reconocer su acción en nuestro medio. Y para eso es que esta teología del Nuevo Mundo busca crear las herramientas de reconocimiento, para poder trazar dónde está. Y con eso estoy diciendo que estamos atrasados. Dios siempre va adelante, fuera de cualquier cosa que hacemos. Pero nosotros estamos buscando constantemente, como el sabueso huele ¿verdad?, esa presa, como el buen marinero busca esa tierra. Así estamos nosotros buscando
cuáles son los rastros de Dios, de su espíritu, en nuestra tierra, en nuestros medios. Pienso que esa es una tarea esencial de la teología. El vídeo que acabas de ver es un fragmento de otro más largo. Si quieres verlo completo, haz clic aquí. Te damos las gracias por apoyar el trabajo de CLIE y te invitamos a suscribirte al canal y a seguirnos en nuestras redes sociales para no perderte ninguna de nuestras novedades.